Noswaith dda. Cyn gweud dim byd arall, mae eisiau fi weid fod yr allanfa dan fyna. Gobeithio na ddaw i hynny, ond jyst rhwg ofan. Wel, noswaith dda a chroeso mawr i chi gyd i noson wobrau arbennig y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yma yn yr egin. Well i fi gyflwyno'n hunan yn sydyn iawn ar y dechrau fel hyn. Owain Evans yw'n enw i, wy'n newyddiadurwr gyda'r BBC ers 20 mlynedd, ac yn y cyfnod hwnnw, dwi wedi gohebu ar nifer helaeth o straeon yn ymwneud ag addysg Gymraeg. Nawr, mae sefydlu'r Coleg Cymraeg yn un o lwyddiannau pwysica y frwydr barhaus dros addysg Gymraeg a thros arfogi ein pobl ifanc i ddefnyddio'r iaith. Felly dwi'n llawn sylweddoli pwysigrwydd y noson yma heno ac yn ei chyfri'n fraint i gael bod yma gyda chi. Ac wy'n gweld lot o wynebau cyfarwydd yma hefyd, dwi'n credu wedi holi eich hanner chi ar hyd y blynydde. Nawr, ar ôl bod dan gysgod Covid ers 2 flynedd, mae'n siŵr eich bod chi'n gwerthfawrogi y cyfle i gwrdd wyneb yn wyneb i ddathlu cyfraniad rhai o fyfyrwyr, dysgwyr a darlithwyr mwyaf disglair ac ymroddedig Cymru. Mae'r ffaith mae yma yn yr egin i ni dafliad carreg o brif swyddfa'r Coleg Cymraeg yn arwydd y cael tu hwnt, gan fod Coleg y Drindod Gyfyrddin, sydd bellach yn rhan o Brifysgol y Drindod Dewi Sant, wedi chwarae rhan mor arloesol yn hanes addysg uwch cyfrwng Cymraeg, ac wedi helpu i osod y seiliau ar gyfer y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Allwn ni ddim anwybyddu carreg filltir diweddar chwaith, ac mae heno yn gyfle i nodi eto 10 mlynedd ers sefydlu'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, ac i ddathlu eich cyfraniad chi at lwyddiant y coleg wrth iddo ddatblygu cyfleoedd dysgu Cymraeg a dwyieithog ar draws ein prifysgolion, ein colegau addysg bellach ac y maes prentisiaethau. Diolch yn fawr iawn i Steffan Rhys Williams a Iwan Evans am y gerddoriaeth ardderchog, ac i Lisa a Thîm y Shed am y lluniaeth. A bydd cyfle arall os oes amser gyda chi i gymdeithasu yn y galon ar ôl y seremoni. Felly, cyn i ni ddechrau a darganfod pwy yw'r enillwyr, mae'n bleser mawr gen i ofyn i brifweithredwr y coleg, gŵr sydd wedi arwain y coleg ers y cychwyn cyntaf, Dr Iwan Matthews, i ddod i'r llwyfan i ddweud gair. Iwan. Wel, diolch yn fawr Owain, a croeso mawr i chi gyd. Diolch i chi am ymuno ni heno fel rhan o ddathliadau 10 mlwyddiant y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, ond yn fwy pwysig i gydnabod enillwyr rhai o wobrau'r coleg am eleni. Nawr, dyw 10 mlynedd ddim yn gyfnod hir o gymharu gyda rhai o'r dathliadau eraill sy'n digwydd eleni. Mae Prifysgol Aberystwyth yn dathlu canrif a hanner i sefydlu. Mae Prifysgol Abertawe, a mae'n braf bod yr athro Elwen Evans gyda ni heno, yn dathlu canrif. Mae Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant yn dathlu 2 ganmlwyddiant sefydlu y coleg gwreiddiol yn Llambed. A'r flwyddyn nesaf 2023, os yw'n syms i'n iawn, bydd canrif a 3/4 sefydlu Coleg Hyfforddi Athrawon yma yng Nghaerfyrddin. A cyfle i ni gydnabod, fel y dwedodd Owain, gyfraniad Coleg y Drindod Caerfyrddin i addysg cyfrwng Cymraeg. A dwi'n falch iawn i groesawu Randolph Thomas, cadeirydd Cyngor Brifysgol Drindod Dewi Sant, sydd gyda ni yma heno hefyd. Mae'r athro Medwyn Hughes ymysg yr rheini sy'n ymddiheurio nad ydyn nhw'n gallu ymuno, ond hoffwn i achub ar y cyfle i ddiolch i'r Brifysgol am bob cefnogaeth i'r coleg ac i mi yn bersonol dros y blynyddoedd. A diolch hefyd i bob prifysgol yng Nghymru ac i bob coleg addysg bellach am y rhan maen nhw'n chwarae ac yn mynd i barhau i chwarae yn y prosiect i ni gyd yn rhan ohono. Nawr, wrth ddathlu'r 10, yn lle bod ni'n adrodd yr hanes, gai ofyn i chi wylio y fideo byr yma sy'n cyfnodi tipyn o'r stori hyd yn hyn.
Oedd na deimlad o anhegwch sylfaenol am y sefyllfa ymhlith y myfyrwyr. Oedd e ddim yn rhywbeth o'n i wedi ystyried o ran os oedd e'n deg neu byd o, oedd e jyst yn rhywbeth o'n i wedi derbyn. Oedd na deimlad bod y Gymraeg yn cael ei thrin fel iaith eilradd, iaith oedd ddim yn cael ei pharchu ym myd addysg uwch, a bod myfyrwyr hefyd yn cael ei amddifadu o'r cyfle i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Dyle fod yr hawl gyda ni i trafod a rhoi mewn gwaith yn Gymraeg os i ni moyn. Oedd yr undeb myfyrwyr Cymraeg yn tynnu sylw at yr angyfiawnder yma, a nathon ni fynd lawr i'r Senedd yn Gaerdydd i protestio cysgu tu allan y Senedd, a galw am newid sylfaenol a bod angen llywodraeth cyflwyno Coleg Cymraeg. Dwi'n astudio cysylltiadau ryngwladol yn yr ysgol gyfraith a gwleidyddiaeth yng Nghaerdydd, a nes i dewis gwneud rhan o'r cwrs trwy'r Gymraeg achos bod yn rhan naturiol o bywyd fi. Es i'r holl ffordd trwy'r ysgol yn astudio trwy'r Gymraeg, a oedd e'n cam naturiol iawn i gallu gwneud gradd fi'n ddwyieithog. At the time when Emily was just entering school, the Welsh medium education was a brand new thing. Everybody was talking about it. There was a buzz about getting more people to speak Welsh. So that's basically why I did send her to the Welsh school. I wanted her to have the best education, and it was the best decisions for me because she's had a lot of fantastic opportunities. Fi yn ddiolchgar am yr cyfleoedd achos ti'n cyrraedd oedran a ti'n edrych yn ôl a ti'n cofio mae pob dim ti'n gwneud neu rhannau ohono fe trwy'r Gymraeg. A pam ti'n dechrau gwneud y cysylltiad bod ti'n gweithio trwy'r Gymraeg, ti'n cymdeithasu trwy'r Gymraeg, ti'n astudio trwy'r Gymraeg, mae'n glir iawn bod llwybr fi mewn bywyd dros y blynyddoedd diwethaf wedi bod bach yn wahanol i'r ffrindiau fi sydd methu medru ar yr iaith. Mae'r agwedd cyffredinol wedi newid eitha tipyn ers y 10 mlynedd diwethaf. O'n i byth wedi dychmygu gyrfa ble fyddwn ni'n gallu cyfuno gwyddoniaeth a'r Gymraeg. So i fi'n teimlo'n eitha falch o'n hunan ar hyn o bryd bod fi wedi gallu dod ymlaen gyda'n Nghymraeg i, enwedig ar ôl i fi golli fe mwy na lai, ar ôl i fi fynd i'r brifysgol a ddim clywed lot o Gymraeg yn Gaerdydd am 4 mlynedd. Fi yn teimlo'n ffodus iawn bod fi wedi cael y swydd hyn a bod fi wedi gallu parhau gyda'r gwyddorau yn meddwl wedyn ni bod gyda ni genhedlaeth newydd o wyddonwyr sydd yn hollol ddwyieithog. Dwi'n prentys lefel 3 gwaith gosod trydanol. Dwi'n fy nhrydydd flwyddyn nawr lawr yn Coleg Sir-Benfro. Dwi wedi astudio rhan o fy ngwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, a mae wedi galluogi fi i astudio trwy fy mamiaeth, trwy fwy cyffyrddus i siarad. A dwi sydd yn edrych i gwella fe, ddatblygu fe. A dwi'n teimlo fel bod astudio rhan o fy ngwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, mae wedi cymeryd fy iaith Cymraeg i lefel lot mwy proffesiynol. A mae hwnna wedi dosblygu fy hyder, wedi helpu fi tipyn yn y gweithle i siarad gyda cwsmeriaid wahanol. Dwi'n meddwl bod y gwaith o gyflwyno'r Gymraeg ar addysg ôl-16 mae mor bwysig achos mae'r iaith Gymraeg i bawb a da ni eisiau'r Gymraeg i fod ym mhob maes a bod pobl yn teimlo bod nhw'n cael eu cefnogi ac yn gallu cael yr hyder wedyn i weithio trwy gyfrwng y Gymraeg a mae impact hynna yn mynd i fod yn bellgyrhaeddol iawn, dwi'n meddwl, i'r dyfodol. Dyw e ddim jyst yn iaith ar gyfer y dosbarth, a bod e hefyd yn iaith sydd yn fyw yn addysg uwch ac hefyd o fewn y byd gwaith nes ymlaen. Fi'n credu mae gwaith y coleg yn profi bod yr iaith Gymraeg i bawb. Ysdim ots pa lefel ydych chi, ysdim ots o ba cefndir ydych chi. A fi yn edrych mlaen i'r dyfodol a fi'n credu mae'r gallu sydd gen i siarad Cymraeg yn gwneud fi'n mor optimistig i gallu byw bywyd dwyieithog a jyst parhau i profi bod unrhyw beth yn bosib trwy siarad Cymraeg. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau y fideo byr yna. Mae'n anodd credu mewn gwirionedd cymaint sydd wedi newid yn y 15 mlynedd diwetha. A ers y penderfyniad allweddol yna gan Lywodraeth Cymru un i sefydlu Coleg Cymraeg. Mae'r partneriaeth gyda'r prifysgolion a'r colegau hefyd erbyn hyn wedi bod yn sail allweddol i hynny wrth gwrs. Mae'n anodd credu
mewn gwirionedd bod yna gymaint o newid wedi bod. Erbyn hyn, ar ôl cyfnod ar droed y ganrif pan hap a damwain os oedd myfyrwyr yn gallu astudio rhan o gwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, erbyn hyn mae modd astudio o leia elfen o 33 allan o 37 o'r prif grŵp pwnc trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae dros 1,000 o staff mewn prifysgolion yn dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae dros 1,900 o fyfyrwyr wedi derbyn ysgoloriaethau gan y Coleg. A mae yna gynnydd wedi bod hefyd yn y niferoedd sydd yn astudio trwy gyfrwng y Gymraeg bob blwyddyn. Mae'r heriau'n parhau wrth gwrs, a mae yna waith pellach i wneud, ond mae'n anodd credu cymaint sydd wedi digwydd mewn gwirionedd. Yma yng Nghaerfyrddin, y lleolwyd cyn sefydlu'r Coleg, y ganolfan addysg cyfrwng Cymraeg, lle bues i'n gweithio am rai blynyddoedd. A hoffwn ni gydnabod heno y cydweithwyr hynny sydd wedi bod yn rhan o'r gwaith ers 15 mlynedd a mwy. Mae Eleri, Dylan, Dafydd ac Emyr gyda ni yma heno. Ond mae'r tîm, a maen nhw wedi bod gyda'r gwaith yma, gyda'r prosiect ers o leia ers 15 mlynedd. Mae'r tîm wedi tyfu wrth gwrs ac ehangu yn sylweddol erbyn hyn. A hoffwn ni ddiolch i bawb o'n cydweithwyr am eu cyfraniad yn y gorffennol, ond hefyd am y gwaith sy'n parhau, am yr brwdfrydedd a'r egni cyn gryfed ac erioed. Mae'n deg dweud hefyd, dyn ni ddim am orffwys ar yn rhwyfau, mae yna lot ragor o waith i wneud. Tra bod yna ddegau o filoedd o fyfyrwyr wedi elwa ar ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg a datblygwyd dros y degawd, mae yna'n dal i fod gormod o fyfyrwyr sydd ddim yn astudio trwy gyfrwng y Gymraeg o gwbl, a mae cyrraedd y cynulleidfaoedd newydd yna yn darged i ni ar gyfer y degawd nesaf. Mae angen i ni wneud mwy hefyd i ddenu myfyrwyr sy'n dod o gefndir di-asiaid a lleiafrifoedd ethnig i astudio a hyfforddi'n ddwyieithog. A dyn ni hefyd yn ymwybodol iawn bod hanner y siaradwyr Cymraeg sy'n mynd i brifysgol yn gwneud y penderfyniad i astudio tu allan i Gymru. Mae'n dda gen i weid bod Llywodraeth Cymru wedi ariannu prosiect newydd eleni i gynnal cyswllt gyda'r myfyrwyr hynny a cheisio i denu nôl i Gymru ar ôl iddyn nhw raddio i barhau gyda'i astudiaethau neu ymuno gyda'r byd gwaith. Ac wrth edrych yn ôl yn fyr fel yna ar ddegawd o waith cynllunio buddsoddi yn y prifysgolion, mae'n deg i ddweud mae megis dechrau ni yn y sector ôl 16, addysg bellach a prentisiaethau, meysydd sydd wedi dod yn rhan o waith y Coleg ers 2019. Ac eleni am y tro cyntaf, mae'r Coleg yn dechrau ariannu yn sylweddol swyddi darlithio yn y colegau addysg bellach 2 ym un o'r 10 coleg y llynedd. Ac i ni hefyd yn hynod o falch i lansio dros 150 o adnoddau Cymraeg a dwyieithog newydd i gefnogi dysgwyr yn y sector addysg bellach. Mae'r maes prentisiaethau hefyd yn un hynod o gyffroes, ac mae'n braf iawn gallu dweud o ganlyniad i benderfyniadau cyllido Llywodraeth Cymru, bydd modd i ni ddechrau buddsoddi yn y maes allweddol hwn hefyd eleni. A mae addysg bellach a phrentisiaethau yn feysydd lle mae'r dysgwyr yn debygol o aros yn eu cymunedau yn hytrach na symud i ffwrdd, ac felly mae'r rhoi'r cyfle iddyn nhw i ddatblygu a chynnal eu sgiliau Cymraeg yn allweddol. Oedd maes prentisiaethau yn un oedd yn bwysig iawn i'n diweddar gadeirydd Gareth Pierce a gollwyd mor ddisymwth yr amser yma llynedd. Wedi sôn o'r blaen am fanyled bersonol i Gareth ac wy'n dal i weld eisiau gyfeillgarwch a'i gyngor doeth. Roedd cyfraniad Gareth i osod y Coleg ar seiliau cadarn o ran cynllunio a chyllido yn allweddol. Ac wrth groesawu'n cadeirydd newydd Aled Eirig ym mis Medi, mae'n bleser cadarnhau bod y Coleg rai wythnosau yn ôl wedi sefydlu gwobr prentisiaethau newydd cof am Gareth, a mae'n bleser cael cwmni Lynwen Pierce yma gyda ni heno. Penwythnos diwetha cynhaliwyd seremoni gwobrau addysg proffesiynol Cymru, lle dyfernir gwobr arbennig o dro i dro wedi chyflwyno gan y gweinidog addysg am gyfraniad nodedig unigolyn i addysg yng Nghymru. Ac mewn amgylchiadau unigryw eleni fe gyflwynwyd y wobr yn ei absenoldeb i Gareth fel cydnabyddiaeth o'i gyfraniad enfawr i fyd addysg, a ni'n diolch am y fraint o gael ei adnabod.
I gloi, mae'n amlwg o raglen waith Llywodraeth Cymru gan gynnwys yr hyn sydd wedi dweud yn barod am y bil addysg Gymraeg, bod y gweinidog addysg ar Gymraeg Jeremy Miles yn gefnogol un gwaith a'n gweledigaeth ac yn deall pwysigrwydd addysg ôl-orfodol i'r strategaeth ehangach o greu miliwn o siaradwyr. Yn un o beth, ni'n gweithio'n agos gyda'r ganolfan dysgu Cymraeg Cenedlaethol. A'r bore yma, o'n i gydag Efa Griffith Jones, prif weithredwr y ganolfan, mewn cyfarfod gyda'r gweinidog i drafod agweddau ar rhaglen waith y Llywodraeth y maes y Gymraeg. Ac yn wir, erbyn hyn, ni'n derbyn cefnogaeth un gwaith ar draws y pleidiau gwleidyddol, sydd yn arwydd o'r consensws a'r hyder sy'n datblygu bellach o gwmpas y Gymraeg. A tybed os yw llwyddiant Cymru ar y ceia chwarae hefyd yn cyfrannu at yr ymdeimlad hwnnw o hyder ymysg ein pobl ifanc. Felly, diolch yn fawr i chi unwaith eto am ddod heno, am eich cefnogaeth dros y blynyddoedd, a mae'n braf iawn gallu croesawu cyfeillion o ardal Caerfyrddin yn benodol hefyd i ymuno â ni yma heno. Dwi'n hyderus bod yna ddyfodol i'r gwaith a bydd y dyfodol hwnnw yn llewyrchus, ac edrychwn ymlaen at gael eich cwmni yn Nhregaron pan bydd dathiadau degawd y coleg yn cyrraedd i Penllanw. A pan byddwn ni'n cyflwyno 2 wobr arall sydd ddim yn cael eu cyflwyno heno felly, sef gwobr Eilir Hedd Morgan a gwobr Mered, bydd rheina'n cael eu cyflwyno yn Nhregaron. Ond na i drosglwyddo'r awennau nawr i Owain ar gyfer prif waith y Noson, sef cydnabod enillwyr gwobrau 2022. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi, Ioan. Roedd geiriau Emily yn y fideo yn taro deuddeg o popeth yn bosibl trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna ddigon o bobl wedi ame hynny ar hyd y blynyddoedd, i ni meddwl, wel ddim o'r bell, a hynny nôl yma'n Nhre Cyfyrddin, oedd yna ambell i bwnc mewn ysgol uwchradd falle, oedd ddim yn addas i ddysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae'r ddadl honno gobeithio i bod hi'n hen beth erbyn hyn, bod agweddau yn newid. Ac mae hyn o'n gyfle i ymfalchio yn a gwobrwyo y genhedlaeth nesaf o dalent sydd wedi cyfrannu at ac wedi elwa o waith y coleg. Heb oedi pellach felly ymlaen â ni at y gwobrwyo, bydd pob un ohonom ni, mae'n siŵr, ag atgofion annwyl iawn am Dr John Davies, Hanes Cymru, neu John Bwlchan. Ges i'r fraint o'i holi sawl tro. O'n i weithiau yn anghofio mod i yno i gael clip radio neu dyledu gyment o'n i'n mwynhau gwrando arno fe'n treithi. Mae'n anodd cyfleu maint y dylanwad gafodd ar y meddylfryd Cymreig yn enwedig yn y dyddiau cyn datganoli pan o'n i fel gwlad efallai yn llai sicr ynglyn â'n lle yn y byd. Roedd e'n ffigwr holl bwysig y mywyd academaidd Cymru a bydd ei lyfrau darllenadwy yn cael ei astudio a'i mwynhau am ddegawdau i ddod. Mae'r wobr nesaf yn wobr arbennig iawn felly i'r cof am Dr John Davies ac yn cael ei chyflwyno i'r sawl sydd wedi cyflwyno'r treithawd estynedig gorau y maes hanes Cymru. Rydyn ni'n hynod o lwcus bod un o ferched John, Anna Brychan, yma heno i gyflwyno y wobr i'r enillydd. Cyn i Anna ddod i'r llwyfan, licen i gymryd y cyfle hefyd i ddiolch i deulu John Arwel Roberts am gyflwyno rhodd ariannol i'r coleg cof amdano. Roedd John Arwel Roberts yn ddarlithydd daearyddiaeth ac astudiaethau'r amgylchedd yn y coleg normal o ddechrau'r 70au hyd nes i'r coleg uno gyda'r brifysgol ar ddiwedd y ganrif ac yn bennaeth adran am nifer o'r blynyddoedd hynny. Roedd yn flaengar iawn yn ei ddefnydd o'r Gymraeg mewn addysg uwch ac yn teimlo'n angerddol ynglyn â hynny. Felly diolch o galon i deulu John Arwel Roberts am y rhodd a fydd yn cefnogi'r wobr hon am nifer o flynyddoedd. Gai ofyn i Anna felly ddod mlaen i'r llwyfan, os gwelwch yn dda. Fi'n
neu llanas dwi'n nawr. Ni di ddalu. Diolch yn fawr. Noswaith a diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i gyflwyno'r Wobrau'r mae heno yn cof am fy nhad. Mae'r llun wedi bachu fi braidd, felly esgusodwch fi am eiliad. Ond mae'n bleser mawr bod yma. Nawr, thema treithawd buddigol heno yw effaith pandemig 1918 ar gymunedau Gogledd Orllewin a Gogledd Ddwyrain Cymru, Sir Gaernarfon a Sir Ddimbych yn benodol. Ac yn ôl y beirniad, oedd dim cwestiwn o gwbl taw hwn oedd y cais gorau a dderbyniwyd a'r un mwyaf uchelgeisiol hefyd. Mae hwn yn astudiaeth medden nhw sylweddol ac amlochrog sy'n cynnig dadansoddiad deallus iawn o'r pwnc ac yn drafodaeth wreiddiol hefyd sy'n dangos dealltwriaeth o'r cyd-destun hanesyddol ehangach ac yn gwneud defnydd o sawl math o dystiolaeth gan gynnwys tystiolaeth lafar, a byddai'n had yn sicr wedi diddori yn arbennig yn hynny. Oedd e ddim yn gyfle oedd yn dod i'w rannu yn aml iawn yn ei waith hanesyddol ynte, ond oedd e sicr yn diddori yn y cofnod ar y pryd o'r hanes cymunedau yng Nghymru, ac mae'n amlwg bod y treithawd hwn wedi gwneud defnydd o ffynonellau fel ni. Mae'r defnydd medderbeirniad o'r ffynonellau yn ddiheig iawn, yn wreiddiol eto. Mae'n amlwg bod y treithawd hwn wedi taro nhw o'r safbwynt hwnnw yn benodol iawn. A bod y dyfnder y disgrifio a'r dadansoddi yn drawiadol iawn hefyd. Mae'r gwaith mae'n amlwg yn mynd i'r afel a phennod anodd yn hanes Sir Gaernarfon a Sir Ddimbych, ond medden nhw mae fe'n gyfraniad gwerthfawr a gwreiddiol iawn i'r hanes hwnnw. Felly llongyfarchiadau mawr i'r enillydd, a mae'n bleser dy fi ddweud taw William Charles Lewis Roberts o Brifysgol Caerdydd sydd yn cael y wobr eleni. Fynd am pethau. Bagau gael. Fel da chi'n gweld, da chi byth rhy hen i raddio. Hefyd, sôn am y genedlaeth nesaf, mae genedlaeth i wedi pasio, ond dwi'n gwybod chwaith mae genedlaeth i efo lot o gyfrannu tuag at y byd academaidd. Sôn am yn hestyn yr pandemig 1918 neu ffliw Sbaenaidd ynde. Dyna beth sy'n mae bobl yn cofio amdano fo, ffliw Sbaenaidd. Dwi'n cofio cyweliad efo John Davies yn sôn bod bob un cenedlaeth yn dadansoddi hanes mewn ffordd gwahanol. A dwi'n rhoi dim bai o John Davies wan, ond yn ei lyfr hanes Cymru, dyna ddim sôn am y ffliw Sbaenaidd. Blawr un neu ddau brawddeg iawn, popeth yn iawn efo hynny, dim problem o gwbl. Oherwydd yn Encyclopedia Britannica 1924, dyna ddim sôn o gwbl am y ffliw Sbaenaidd. Ond i feddwl bod yna dros 100,000,000 wedi marw o'r ffliw, a 10,000 wedi marw yng Nghymru, dwi'n meddwl bod yn bosib deud digonedd o straeon amdano fo. A dwi wedi cario ymlaen fo'n gwaith i wneud gwaith ymchwil PhD am y ffliw Sbaenaidd neu'r pandemig 1918 sydd dros gan mlynedd yn ôl. Ond gael diolch i Coleg Cymraeg, wrth gwrs, am werthfawrogi yng ngwaith i ddweud y gwir. Mae waith pwysig, dwi'n meddwl, sôn am y straeon yma, a mae yna fwy o straeon dod allan hefyd bob dydd, a bobl yn cysylltu fe fi. So diolch i Coleg Cymraeg a hefyd llongyfarch nhw am 10 mlynedd, dathlu 10 mlynedd. Gael diolch hefyd i'r adran hanes a Mangor, wedig Dr Owain Wyn Jones am yn enwebu fi ar gyfer y wobr yma. Gael diolch i'r teulu yng Ngwraig a plant am gefnogi fi trwy'r holl oriau o ddarllan a waith ymchwil a teithio i'r llefydd, a hefyd recordio bobl yn siarad sy'n bwysig iawn, cadw'r hen straeon llafar yn fyw. Mae'r wobr yma, rhaid i ddweud, nes i ddechrau y hanes efo hanes teuluol a Stepan Drws yn y ffarm lle gath yng Ngwraig i fagu. A'r enw person fi farw, oedd ddim ond yn 20 oed, oedd Sarah Story Williams. A mae wobr yma i Sarah Story Williams, un o'r miloedd nath farw o'r ffliw Sbaenaidd dros gan mlynedd yn ôl. So, diolch fawr iawn i chi. Diolch fawr.
Wel, llongychadau mawr i chi. Diolch yn fawr iawn, Anna, a llongychadau mawr i Charles. Am ddechrau ardderchog i'r noson, mae'r Wobrau'r hon yn amlwg yn golygu lot fawr i deulu John ar un llaw a Charles yn amlwg wrth i fodd hefyd o gael y fraint o ennill gwobr cof am un o'n haneswyr pwysicaf bod chi'n teimlo bod gyda chi lle i ddadle gyda John Davies hefyd. Llongychadau mawr a diolch yn fawr i'r ddau ohonoch chi. Ymlaen yn ni nawr at y wobr nesaf, sef gwobr Gwyn Thomas, brodor o dan ysgrifiau, dan y grisiau, mae'n ddrwg di fi, oedd yr athro Gwyn Thomas. Cafodd ei addysg yn ysgol Sir Ffestiniog a Coleg Iesu Rhydychen. Treuliodd gyfnod hir fel darlithydd ym Mhrifysgol Bangor a bu'n athro anrhydedd yn y brifysgol. Cyhoeddodd bron 20 o gyfrolau o farddoniaeth, yn ogystal â llu o erthyglau a gweithiau ysgolheigaidd, gan gynnwys y traddodiad barddol oedd mor adnabyddus i genedlaethau o fyfyrwyr. Does dim gymaint o bobl yn gwybod iddo fod yn aelod o Gyngor Cyllido Addysg Uwch Cymru ac iddo fod yn gyfrifol am ysgogi trafodaeth o fewn y corff hwnnw ynglyn â'r angen am Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Cafodd ei urddon gymrawd anrhydedd gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn 2015 ac mae gwobr Gwyn Thomas yn cael ei dyfarnu am y treithawd estynedig gorau a gyflwynwyd y maes y Gymraeg fel disgyblaeth academaidd. A licen i wahodd yr awdur a'r cyfieithydd Dr Elin Meek, aelod o'r panel dyfarnu i'r llwyfan i gyhoeddi enw'r enillydd. Diolch yn fawr i chi am y cyfle i gyflwyno'r wobr hon heno. Teitl y treithawd buddugol yw Y defnydd o adeiladau a nodweddion pensaernïol yng ngwaith Dafydd ap Gwilym ac Iolo Goch. Mae'r enillydd yn dangos i ni sut mae Iolo Goch yn tynnu sylw at adeiladau a nodweddion pensaernïol fel ffordd o gamol ei noddwyr, a sut mae ei waith yn gofnod hanesyddol o dau nad ydyn nhw i'w gweld erbyn heddi. Yn ogystal, rydyn ni'n dysgu sut mae Dafydd ap Gwilym yn defnyddio nodweddion pensaernïol i gyflwyno ei ddeildy dychmygol, ac fel trosiadau i'r rhwystrau y mae'n ei hwynebu wrth deithio o fan i fan i weld y gariadon. Drwyddi draw, mae'r treithawd hwn yn cyfuno ymchwil fanwl a gwreiddioldeb, ac ym marn un frydol y beirniad yn llwyr heiddi'r wobr. Pleser felly yw cyhoeddi mae enillydd gwobr goffa Gwyn Thomas eleni yw Catrin Eleri Hughes o Brifysgol Bangor. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am eich geiriau caredig ac am y wobr hon. Mae'n bandant yn fraint cael ei derbyn a dyn ni gwerthfawrogi hi gymaint. Mae'n sicr yn hybu yng ngyrfa academaidd i, achos dwi'n parhau i wneud gradd meistr yn y Gymraeg yn estyniad o'r treithawd hwn. Ac mae'n really nice cael cydnabyddiaeth am waith academaidd. Wel, chi'n mynd cael yn aml. Ond hoffwn i ddiolch yn arbennig i staff yr adran Gymraeg ym Mangor, ond yn enwedig yng nghyfarwyddwr i a'r anhiwtor personol, yr athro Jason Davies. A eto, diolch yn fawr i'r Coleg Cymraeg am yr holl gyfleoedd ac i gefnogi myfyrwyr fel fi. Diolch yn fawr.
Llongyfarchiadau mawr i ti Catrin, a diolch yn fawr Elin am fod yma heno o ran y panel dyfarnu. Ni'n symud mlaen nawr at y drydydd wobr ar gyfer myfyrwyr, a'r wobr hon yw gwobr Nora Isaac. Merch o'r ceirau maes teg oedd Nora, ar ôl hyfforddi fel athrawes, bu'n gweithio i Urdd Gobaith Cymru tan ni'n ffenodi'n brif athrawes ar Ysgol Gymraeg Aberystwyth ym 1939, yr Ysgol Gymraeg gyntaf, wrth gwrs. Rhwng 1950 a 1958, bu'n darlithio yn ei hen goleg yn y Bari, cyn cael ei ffenodi'n brif ddarlithydd drama yng Coleg y Drindod, Gyfyrddin, lle y bu tan ei hymddeoliad ym 1975. Cymeriad mawr mewn corff bach, roedd hi'n angerddol dros ei gwlad a'i haith. Cafodd ddylanwad mawr ar fyd addysg a byd y ddrama yng Nghymru, ac fe'i hirddwyd yn gymrawd o'r Eisteddfod Genedlaethol. Nawr gwobr a sefydlwyd yn 2014, cof am Nora Isaac yw hon, ac fe'i dyfernir hi i'r myfyrwyr a gafodd y canlyniad gorau yn asesiad tystysgrif sgiliau iaith Gymraeg, y Coleg. Cyflwynwyd y wobr i'r enillydd cyntaf yn 2014 gan Malcolm Jones, un o gydweithwyr Nora yng Coleg y Drindod. Mae Malcolm yn ymddeheiro nad yw e'n gallu bod gyda ni heno. Ond mae yna eilydd da iawn. Pleser felly yw gwahodd cyfaill mawr i Nora Isaac y cynghorydd Peter Hughes Griffiths i'r llwyfan, os gwelwch yn dda, i gyflwyno'r wobr. Wel, pleser a braint o'r mwyaf i fi yw cael gwneud hyn. Roedd mam gi Nora a'n hen fam gi yn ddwy chwaer. Blynyddoedd lawer yn ôl, chydig cyn i Nora'n gadael ni, gaeth gnoc ar drws yn tŷ ni, a oedd dyn yn sefyll na gyda ffeil gyda ge. A wedodd e, wy'n perthyn i chi, wedodd e, a wedi wneud hanes y teulu. A fe welwch chi bod chi'n perthyn i Nora Isaac, wedodd e. Dim o gwbl, wedi syl. O'r eich dde, a wrth gwrs, mi fion ni trwy'r cwbl i gyd, a gwir oedd hynny. A neidias i mewn i'r car a lan yn syth fan hyn i llwybrau i ddangos i Nora. Ac i feddwl bod ni wedi bod mor agos ar hyd ein hoes, hynny yw, fe ddechreuodd Nora a fi yng Ngholeg Drindod ar yr un dyddiad. Os glywch chi beth oedd y dyddiad fyna grechreuodd un y Drindod, chi'n gwybod. 1958 oedd hi, fi fel myfyriwr, a hithau fel darlithydd. A os gai weid, o'n i'n pet gyda i. A dim llawer o bobl sy'n gweud bod nhw'n pet gyda Nora. A chwiraethwch chi pam, oedd Nora yn dal i ddweud bod ei thad a'i mam wedi cwrdd a'i gilydd mewn steddfod yn ysgol Penboer Drefach fel Undre. Ac yn ysgol Penboer o'n ni wedi bod. Felly oedd hwnna'n beth pwysig iawn. A oedd anti Nora, anti Rachel, yn byw yn yr hen gartre Bancyfelin ac yn ffrindiau mawr gyda mam. A ni'n gwybod, o'n i'n gweld Rachel yn ymal iawn. Ond eriod, o'n i'n gwybod, tybed a o'n nhw'n gwybod bod nhw'n ail gyfnitherod iddyn nhw i hunain. Wi ddim yn gwybod hynny. Y peth arall pwysig i gofio yw, wrth gwrs, mae yma yng Ngholeg y Drindod, y pryd hwnnw, y cychwynnwyd ac y sefydlwyd adran Gymraeg gyntaf i ddrama trwy'r gyfrwng y Gymraeg gan Nora. A mae mor briodol i ddweud hynny heno, wrth gwrs, bod ni yma'n rhan o'r Coleg Cymraeg. Yn mynd nôl i amser ni. Yw credig ffradd yn y myfyrwyr cyntaf, wy'n credu Dafydd, na'r cyfnod oedd e. Gwych iawn iawn. A sy'n eisiau fi ddweud wrth nifer o'noch chi, eblaw o bobl ifanc, wy'n fel o'n rhoi darlith i chi rhywbryd ar Nora os chi eisiau. Ond fe wyddwch chi gyd am gyfraniad aruthrol, dylanwad aruthrol Nora Isaac ar bawb hwnnw. Ni nifer o'n i sy'n ma heno. Genedlaethol o fyfyrwyr, yn athrawon ac yn actorion, poblogaidd iawn, gwych iawn iawn. Hyd yn oed pethau mor elfennol a dysgu ni lefaru'n iawn, chymor. Hynny oedd yna gyfres gyda hi o sut oedd gweud pob llythyren. Aeth an o gwmaman, i'n anwyl i wan, aeth an o gwmaman bob cam i gwman.
Chi'n bod, ymlaen at y by a'r cy, chi'n bod, na beth oedd, by'n ni cofio nhw gyd. Arbennig iawn o wraig, a nath gyfraniad mor aruthrol hefyd ar ôl ymddeol. A dyna fydd bobl cyfrddin yn cofio amdani iddi a'r holl berfformiadau a iolo a phawb arall y cyflwyniadau. Gwych person arbennig iawn iawn, a gai ddiolch i chi. Mae yna ffenest goffa yn rhagapel Coleg y Drindod iddi, ffenest hyfryd iawn. Ond mae'n hyfryd iawn hefyd bod y Coleg Cymraeg o bawb yn cyflwyno gwobr yn enw nhw'r Isaac. Pwysig iawn iawn, a diolch i chi am hynny. A'r enillydd am eleni ydy Catrin Mair Llwyd o Rydyrgeiau yma yn ymyl Caerfyrddin. Llongyfarchiadau, Catrin. Gret, diolch yn fawr iawn i chi Peter, a diolch yn fawr iawn i'r Coleg Cymraeg am y croeso heno. Pan glywais i'r newyddion bod wedi ennill gwobr nhw'r Isaac, oedd e wir yn fraint, yn ei wrth y modd. Ar hyn o bryd, dwi'n gwneud doethuriaeth, gwaith ymchwil y maes y Gymraeg a phobl ifanc yma yn Sir Gar, a'i defnydd nhw'r Gymraeg. A un peth i ni gyd yn gyfarwydd mae glywed wrth gwrs yw mae un o'r rhesymau dyw bobl ddim yn defnyddio'u Cymraeg gyda'i gilydd yw diffyg hyder. Diffyg hyder yn eu sgiliau nhw i ddefnyddio'r Gymraeg a diffyg hyder i bod nhw'n gallu defnyddio fe falle ar lefel broffesiynol. A mae lot i'w wneud yn amlwg ar lot o wahanol lefelau. Ond ar lefel academaidd, ar lefel broffesiynol, dyna pa mor bwysig yw rhywbeth fel y dysysgrif sgiliau iaith mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi ei chreu. Mae'n rhoi'r hyder neu bobl i ddefnyddio, i gifentroedd defnyddio'u Cymraeg. Felly mae hwnna yn sicr yn rhywbeth bod yma'n braf gweld bod yn cael ei ymestyn falle i goleg addysg bellach ac ymhellach i weithleoedd hefyd. O safbwynt nhw'r Isaac, ni wedi clywed gymaint gyda chi, Peter, nawr amdani hi a'i chymeriad hi. A mae'n fraint cael y wobr yn ei henw hi, cymaint oedd hi dylanwad hi ar addysg Gymraeg, ar ddiwylliant Cymru. A'r ffaith i bod hi yma yng Ngholeg y Drindod fel oedd hi'n cael ei galw bryd hynny. Dwi'n gwybod bod o leiaf un o'i chyn fyfyrwyr hi yma yn yr ystafell, rhai cydweithwyr o bosib, oedd y mam yma heno, digwydd bod, a oedd Nora Isaac yn darlithio fy mam, a dyn ni dros y blynyddoedd wedi clywed straeon am falle'r ffordd mae hi wedi siapio Cymreigdod a diliadau o ran Cymreigdod y myfyrwyr yma. Felly mae wir yn fraint. Diolch yn fawr iawn i'r Coleg Cymraeg, i'r Brifysgol, a'r teulu yn amlwg am ei cefnogaeth. Diolch yn fawr iawn. Llongyfarchiadau mawr i ti, Catrin, a diolch yn fawr iawn i chi, Peter. Nawr te fe, symudwn ni mlaen at y ddwy wobr ychydig yn wahanol. A gwobrau cymharol newydd i'r coleg yw'r rhain, sef gwobrau William Salisbury. Sefydlwyd ymddiriedolaeth William Salisbury yn 2011 gan nifer o gyfeillion y coleg o dan arweiniad y diweddar Dr Meredydd Evans. Mae'r ymddiriedolaeth wedi hysbrydoli gan fywyd a gwaith William Salisbury, yr ysgol haig o'r 19th ar 15. Roedd ei ddiddordebau yn cwmpasu gwyddoniaeth, diwinyddiaeth, cyfraith, iaith a llenyddiaeth ymhlith pethau eraill. A fe luniodd y geiriadur Cymraeg printiedig cyntaf a cheisiodd ddeffro i gyd Gymru i her technoleg newydd yr oes, y wasg a'r graffu. Ar ran y coleg, diolch yn fawr iawn i ymddiriedolwyr William Salisbury am ei cefnogaeth i waith y coleg ac am noddi y ddwy wobr nesaf, sef gwobr addysg bellach a phrentisiaethau William Salisbury, sy'n cydnabod cyfraniad dysgwr neu brentis i'r bywyd a'r diwylliant Cymraeg o fewn coleg addysg bellach neu ddarparwr prentisiaeth, ac yna gwobr meddygaeth William Salisbury, sy'n cydnabod arloesedd prosiect ymchwil sydd wedi gyflwyno trwy gyfrwng y Gymraeg a neu cyfraniad i weithgareddau cyfredol allgyrsiol trwy gyfrwng y Gymraeg o fewn maes meddygaeth. Nawr, mae'r themau hyn yn sicr yn adlewyrchu cyfrifoldebau mwy diweddar y coleg a'r ffaith bod dylanwad y coleg bellach dipyn yn ehangach nag oedd e pan gafodd ei sefydlu ddegawd yn ôl. Nawr, fe fydd pawb yn nabod
y cyflwynydd nesaf. Mae'n aelod balch iawn o ymddiriedolaeth William Salisbury. Mae wedi bod yn ffigwr amlwg y mywyd diwylliannol a gwleidyddol Cymru ers 60au'r ganrif ddiwetha. A dwi'n meddwl i bod hi'n deg dweud i fod e wedi ddarganfod gan gynulleidfa newydd yn ddiweddar. Ymhlith rhai o'i ffans newydd, mae Gareth Bale a Connor Roberts, a dwi'n siŵr fod Joe Allen wastad wedi bod yn ffan. Mae yma o hyd wedi cael bywyd newydd fel anthem cefnogwyr tîm Pêl-drod Cymru, ac roedd gweld Dafydd Iwan yn ei chanu cyn y gemau yn ddiweddar yn brofiad emosiynol iawn iddo fe ac i ninnau hefyd, dwi'n siŵr. Prawf os oedd hi angen fod yr iaith yn perthyn i bawb ohonom. Mae Dafydd Iwan wedi bod yn dist i Gymru'n newid ac wedi bod ar rhan yn ysgogi'r newid hwnnw hefyd. Rydyn ni wirioneddol ddiolchgar iddo am roi o'i amser i ddod yma heno i gyflwyno gwobrau William Salisbury yn enwedig o ystyried pa mor brysur mae wedi bod yn ddiweddar. Gai estyn croeso trwy'n galon iawn felly ar ran y coleg a phawb sydd yma heno i Dafydd Iwan. Diolch yn fawr chi am y cyfrwniad yna. O'n i'n gwrando ar Anna Brychan yn dweud bod i thad i'r annwyl John Davies ddim wedi cael cyfle i siarad fel llawer iawn o'r cymeriadoedd yn sgwennu amdanyn nhw. Pitis o fod i dod i nabod y cynghorydd Elwyn Edwards o'r Bala, achos mae Elwyn yn siarad ag ysbrydion drwy'r amser. A dydodd wrth ei ryw ddwrnod, ond i'n sad fod rhywun diwrnod y blaen, ond yn cofio ato ti Dafydd. O, pwy oedd o? Llywelyn. Pa Llywelyn? Llywelyn yn Lliw Olaf yn ddod. O, na fo. Mae'n bresor gyda i fod yma ac yn falch o'r cyfle i longyfarch y Coleg Cymraeg Cenedlaethol ar ei gwaith dros y 10 mlynedd dwytha. Ac yr unig anfantais sydd gan y Coleg ydy does ddim adeilad yna. A gallwn ni fynd â'r pobl ato fo a dweud, dyma fo'r coleg ar y bryn, neu'r coleg ar y lli. Ond ar wahân i hynny, mae'n un o'r datblygiadau pwysica sydd wedi digwydd yng Nghymru yn yn hoes ni. Ac mi ges i y fraint fel nifer ohonoch chi o ddod dan ddylanwad Mered, ac oedd Mered wedi gyffroi yn arw iawn fel un o'r rhai oedd wedi ymgyrchu'n galed dros sefydlu'r coleg. Wedi gyffroi yn arw pan sefydlwyd y coleg, achos oedd o'n, dwi'n cofio fo'n dweud gyda bwrlwm ag brwdfrydedd oedd yn nodweddiadol ohono fo. Meddylia, mae plant Cymru nawr yn gallu cael ei addysg o'r ysgol feithrin i addysg bellach ar brifysgol drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac oedd o'n dweud y gwir wrth gwrs yn doedd. Oedd o'n symudiad ac oedd o'n sefydliad holl bwysig ac yn gwaith ni ydy sicrhau a brwydro ac ymgyrchu i sicrhau i fod o'n datblygu. Dyna di'n tynged ni fel Cymru Cymraeg. Nawn ni byth gyrraedd y diwrnod pan oeddwn ni'n dweud, na fo, mae'r Gymraeg wedi achub. Yn tynged ni ydy dal i wthio ymlaen ac ehangu y cyfleusterau. Ac mae'n wych gweld y Coleg Cenedlaethol Gymraeg yn ehangu i ddylanwad a i feisydd newydd. A dyna ydy prif nod ymddiriedolaeth William Salisbury, a sefydlwyd gan Mered, ac ydyn ni am gefnogi gwaith y coleg, rhoi cyfle i bobl eraill hefyd gyfrannu drwy'r ymddiriedolaeth i sefydlu gwobrau ac ysgoloriaethau. Ac yn ystod y flwyddyn dwytha yma, ydyn ni wedi mynd i gyfeiriad ychydig yn wahanol a sefydlu gwobrau i bobl sydd wedi cyfrannu. Nid pobl sydd ar fin astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, ond sydd wedi cyfrannu i feisydd newydd. Mae'r wobr gyntaf, mewn addysg bellach, fel dyn ni'n eisos di clywed, maes mor bwysig sy'n addysgu pobl fel arfer sy'n aros yn eu cynefin ac yn cyfrannu at fywyd eu cynefin. Ac mae yna waith aruthrol i'w wneud yn y colegau addysg bellach. Gwobr addysg bellach a phrentisiaethau William Salisbury.
A mi ddarllenau yr hyn dwedwyd wrth enwebu yr enillydd. Mae dim yn faith iawn, ond na i byth gofio fo. Ac mae yna acronyms yma dwi ddim yn deall. Ymunodd ffion ar cynllun Llys Genhadon y Medi 2021 yn llawn frydedd a syniadau at godi proffil y Gymraeg ar draws y coleg mewn ffordd hwyliog a deniadol bod amser anodd oherwydd y pandemig. Byddwch bob amser yn gweld ffion yn gwisgo ei hwdi gyda balchder, yn defnyddio ei ffotel ddŵr ynghyd ag unrhyw nwyddau Cymreig eraill. Penderfynodd ffion y byddai hwn yn gychwyn sgwrs berffaith y mae wedi ei brofi dro ar ôl tro drwy gydol y flwyddyn. Clwb sŵn, yn glwb dysgwyr Cymraeg ECCAF sy'n cael ei redeg gan y Llys Genhadon. Sefydlodd ffion foreau coffi sŵn yn wythnosol i'r dysgwyr cael sgwrs anffurfiol, ymarfer i sgiliau iaith a chwrdd â ffrindiau newydd. Mae ffion yn trefnu cyfarfodydd i'r tîm Llys Genhadon gyfarfod nid yn unig ar gyfer cynllunio, ond fel cyfle iddyn nhw ddod i adnabod ei gilydd. A mae hefyd wedi sefydlu Santa Cyfrinachol i bob pencampwr a Llys Genad adeg y Nadolig. Mae ffion wedi bod yn rhan ddylanwadol yn athliadau Cymreig trwy fynychu cinion o Sgwl Ddewi, stondin Santes Dwynwen a gig Dydd Music Cymru gyda'r arian a godwyd at elusen Cymraeg lleol. Mae'r tîm Cymraeg wedi datblygu cyfrif TikTok dysgu Cymraeg. Mynd i feisydd, dwi'n mynd deall dim amdani nhw nawr. Mae ffion wedi achub ar y cyfle hwn i arwain ar hyn ac yn creu amrywiaeth o hwyl TikToks i gefnogi pobl i ddysgu Cymraeg. A tu allan i'r coleg, mae ffion yn rhannu ac yn hyrwyddo pwysigrwydd y Gymraeg yn gyson ar draws eu llwyfannau cyfryngau cymdeithasol personol. Mae ffion yn gweithio fel diddanwr parti plant Disney Princess ac ers ymuno a ECCAF, mi ofyna i ddibedi ECCAF wedyn, a dod yn Llys Genad Cymraeg. Mae ffion bellach yn defnyddio ei Chymraeg yn ei ffartion gyda phlant ifanc ei chymuned. Ac yn ddiweddar, mae ffion wedi cynnig i sgiliau i gwmni sillafu cyfrwng Cymraeg, lle mae'n darparu cyfeithiadau a throslais ar gyfer ap cyfieithu Saesneg i'r Gymraeg. Ar llynedd, creodd y Llys Genadon glwb lles o'r enw y Lles Ples. Mae ffion wedi ymgymryd ar her ac wedi treulio amser yn defnyddio'r logo gwreiddiol i ddylunio nwyddau a thema i hyrwyddo'r clwb. Yn ystod y flwyddyn, mae ffion wedi mynychu Academi Jason Mohammed ac wedi creu darllediad radio byw 30 munud o hyd. Mae hwn wedi cael ei ffilmio ac yn fyw ar YouTube, i chi wrando ar ôl chi'n adro heno, yn ogystal â chael ei hyrwyddo ar draws llwyfannau cyfryngau cymdeithasol. O fewn hyn, cynhaliodd ffion gyfweliad cyfrwng Cymraeg yn trafod pynciau ffeministaidd ar gymuned leol. Ffion oedd yr unig ddysgwr i arddangos ei gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog. Mae ffion hefyd wedi treulio amser gyda'r cyflwynydd chwaraeon Cymru, Gabriela Jukes. Gweithiodd Gabriela gyda ffion a chyd Llys Genhadon i sefydlu a chreu ei podlediad dwyieithog y Lles Ples ei hunain. Mae'r podlediadau i gyd yn seiliedig ar y prosiect Lles Llais Cyfeillgar i ddysgwyr ar draws y coleg i wrando a'i cefnogi yn ystod cyfnod anodd a heriol. Ac mae ffion hefyd wedi cynrychioli ECCAF ar S4C yn trafod podlediadau a pha mor effeithiol ydyn nhw gyda phobl ifanc. Mae ffion yn fodel rôl ysbrydoledig ac yn bleser i chefnogi ac yn amlwg yn defnyddio pob cyfrwng posib i ledaenu'r defnydd o'r iaith Gymraeg. Felly mae'n bleser gyda i gyhoeddi bai enillydd y Wobrau'r yma, Gwobr addysg bellach a Phrentisiaethau William Salisbury ydy ffion Llywelyn. A'r coleg, dwi wedi sôn gymaint amdano fo, di Coleg Caerdydd ar Fro. Sa'n gorchedau ti. Diolch yn fawr. Felly, dyn ni llun ar y croesa.
am ryw reswm, dwi'n cael, am mod i wedi dod mor bell, dwi'n cael cyflwyno 2 wobr. A un o'r pethau sy'n rhoi mwyaf o hwb i fi dyddiau yma, a ydy ar wahân i gannu gyda 30,000 o bobl, ydy clywed Cymru o bob rhan o Gymru yn trafod pob math o bynciau mewn Cymraeg gloiw. Pynciau astrus, pynciau gwyddonol, chwaraeon o bob math. Ac mae'r prawf o lwyddiant y Coleg Cymraeg ac ysgolion Cymraeg i weld a'i glywed bob dydd ar ein cyfryngau ni. Ac mae hwnna yn hwb rhyfeddol i mi. A'r ail wobr dwi'n gyflwyno ydy gwobr meddygaeth William Salisbury. Oedden ni'n teimlo'n gryf yn yr ymddiriedolaeth bod angen i ni helpu y gwaith o hybu'r Gymraeg i feisydd newydd. Dwi yn rhyw gradur gafodd addysg yn y byd pensaernïaeth. Sa'n llawer o bobl yn gwybod hynny, ac dyw'r byd pensaernïaeth ddim clotach ar ôl i mi adael. Ond mae angen yn y maes hwnnw, maes cynllunio pensaernïaeth, mae angen hybu defnydd o'r Gymraeg yn y maes hwnnw. Ond un maes oedden ni'n meddwl sy'n holl bwysig i ddyfodol y Gymraeg ydy maes meddygaeth. Ac mae'n wych gwybod fod y gwaith nid yn unig wedi cychwyn, ond yn carlamu ymlaen yn y maes hwnnw. A dyma'r enwebiad a dderbyniwyd ar gyfer yr un sydd wedi ennill y wobr hon. Roedd Dwynwen yn un o'r myfyrwyr a ymgymerodd ag astudiaethau meddygol cyfrwng Cymraeg yn yr ail flwyddyn i Brifysgol Caerdydd i cynnig. Nad roedd hi yn hollol siŵr ar y pryd a'i yn Gymraeg, roedd hi am ddilyn i llwybr yn wreiddiol, yn fuan iawn, sylweddolodd hi bod wedi gwneud y dewis cywir. A gwenu buodd hi ers hynny. Mae hi wedi bod yn frwdfrydig, yn ddiwyd ac yn bleser i'w gwylio'n blodeuo. Yn goron ar y cyfan, hi oedd y myfyrwyr cyntaf i astudio gradd ymsang cyfrwng Cymraeg y maes addysg feddygol. Doedd dim rhaid i ystyried beth fyddai pwnc i threithawd hir, addysg feddygol cyfrwng Cymraeg dros 5 mlynedd. Mae ei gwaith ymchwil wedi bod yn adborth holl bwysig i ddatblygu'r ddarpariaeth ymhellach, nid yn unig i fyfyrwyr y Coleg Cymraeg, ond hefyd i bob un siaradwr Cymraeg ar gwrs MBBech Prifysgol Caerdydd. Yn ogystal, mae ei gwaith wedi bod yn sail i gynllun busnes i gynnig sesiynau cyfathrebu Cymraeg i holl fyfyrwyr yr ysgol feddygol, yn cynnwys rai heb unrhyw ymwybyddiaeth o'r iaith cyn iddyn nhw gyrraedd y coleg. Cyflwynodd ei darganfyddiadau mewn cynadleddau addysg feddygol rhyngwladol yn 2021, ac mae wedi bod yn sail cadarn i brosiect ymchwil 2 fyfyrwyr gradd ymsang arall i'w dilyn yn y flwyddyn 2021-2022, ac un ohonyn nhw nad ydyw hi yn siarad Cymraeg. Graddiodd gyda gradd dosbarth cyntaf yn ei EBSec Med Ed yn haf 2021 wedi blwyddyn hynod o anodd i ddyn bersonol. Eleni bydd yn cymwyso'n llawn fel meddyg ac rydym yn ymfalchuon i llwyddiant academaidd ac yn ymhyfrydu yn y ffaith i bod wedi syrenu wrth weithio ac wrth eiddfedu a chyflwyno gwaith arloesol yn Gymraeg. Felly, mae'n bleser gyda i gyflwyno a chyhoeddi mae enillydd cyntaf y wobr meddygaeth William Salisbury ydy Dwynwen Spink. Diolch yn fawr am y wobr ac am drefnu dathliad mor hyfryd. Bues i'n ffodus iawn i astudio rhan o fy nghwrs meddygaeth dan nawdd y Coleg Cymraeg a Phrifysgol Caerdydd trwy gyfrwng y Gymraeg. Roedd trafod y gwaith a deall syniadau trwy gyfrwng y Gymraeg yn fad achub mewn dyfroedd stormus. Y pleser oedd i felly mynd ati llynedd i astudio profiadau myfyrwyr ym mhob blwyddyn ym Mhrifysgol Caerdydd o'i cyfleoedd cyfrwng Cymraeg a dysgu am y ddarpariaeth o addysg feddygol dwyieithog sydd ar gael mewn gwledydd eraill ar draws y byd hefyd. Fel soniwyd, roedd llynedd yn flwyddyn anodd iawn i fi'n bersonol a swn i'n hoffi derbyn y wobr yma cof am yn had.
Byswn ni ddim wedi gallu gorffen y treithawd heb arweiniad a chefnogaeth fy ngorychwilwyr Miss Awen Iorwerth a Dr Alun Owens, a diolch i Awen am eich holl gefnogaeth ac am yr enwebiad heno. Diolch hefyd i'r myfyrwyr na throi o'i amser rhydd i gymryd rhan yn y gwaith ymchwil ac i'r holl tutoriad ar y gwrs addysg feddygol. Diolch i'r criw o Coleg Cymraeg yn yr Ysgol Feddygaeth am ei cefnogaeth ar hyd y blynyddoedd, a diolch i'n heulu hefyd sydd wedi bod mor gefnogol. Dwi'n edrych ymlaen i weld sut bydd y maes addysg feddygol cyfrwng Cymraeg yn datblygu dros y blynyddoedd nesaf. A'r gobaith yw cael darpariaeth genedlaethol o addysg feddygol cyfrwng Cymraeg heb orfod cyfiawnhau ei werth na'r angen amdano. Y nod terfynol wrth gwrs yw darparu gofal iechyd trwy gyfrwng y Gymraeg i bob claf yng Nghymru sy'n dymuno i dderbyn. Diolch yn fawr. Dwi newydd sylweddoli nes i ddim rhoi cyfle i'r enillydd cyntaf i ddweud gair. Wyt ti am ddweud gair? Mae'n wir ddrwg yna i. Helo. Does ddim llawer dwi angen dweud i fod yn onest. Dwi'n diolchgar iawn fy mod i wedi ennill y gwobr a dwi wedi gweithio'n galed trwy'r blwyddyn. Roedd fy nhad yn ennill gwobr sydd yn tebyg a roedd e'n golygu llawer i fe i anfon fi i ysgol Cymraeg. Ac felly dwi hefyd wedi gwneud hyn am fy nhad. Felly diolch yn fawr. Diolch. Llonchadau mawr Ffion a Dwynwen, a diolch yn iawn i chi Dafydd am roi eich amser i fod gyda ni heno. A dyna ni wedi coeddi holl enillwyr gwobrau myfyrwyr y Coleg Cymraeg am flwyddyn arall. Rhowch gymeradwyaeth eto os gwelwch yn dda i'r enillwyr i gyd. Cyn symud mlaen i gyflwyno gwobrau'r darlithwyr cysylltiol, dewch i ni gymryd cyfle i ymfalchio yng ngwaith yr holl fyfyrwyr, dysgwyr a phrentisied sydd wedi ymwneud â'r coleg dros y flwyddyn ddiwethaf. Y dysgwyr a'r myfyrwyr yma sydd wrth wraidd llwyddiant y coleg. Mae wedi bod yn gyfnod a nifer tu hwnt i bawb, ond yn enwedig i bobl ifanc. Ac mae ond yn iawn ein bod ni'n diolch iddyn nhw am eu hymdrech a'i dyfal barhad. A dyma fideo mae'r coleg wedi baratoi mewn cydweithrediad gyda rhai o ddarlithwyr y prifysgolion a'r colegau sy'n dangos gymaint o feddwl sydd gyda nhw o'i myfyrwyr. Diolch am eich ymdrech. Diolch am eich gwaith. Diolch am eich ymroddiad. Diolch am fentro astudio'n Gymraeg. Diolch am gymryd rhan. Diolch am fod yn hwyl i ddysgu. Diolch am ofyn cwestiynau diddorol. Diolch am roi'ch ffydd yno fi. Diolch am beidio roi fyny. Diolch am droi i fyny. Da ni'n cydnabod i bod i wedi bod yn anodd tu hwnt i chi fyfyrwyr. Ac felly, da ni'n deud diolch. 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 Nawr, ar ôl i ni glywed fyna gan nifer o ddarlithwyr y coleg, mae'n addas iawn ein bod ni'n troi nawr at wobrau y darlithwyr cysylltiol. Mae'r gymuned ddarlithio cyfrwng Cymraeg wedi mynd o nerth i nerth ers sefydlu'r coleg ddegawd nôl. A bellach mae dros 300 yr aelodau o'r cynllun darlithwyr cysylltiol.
Mae'r gwobrau hyn yn gyfle i ni ddathlu i cyfraniad nhw i faes addysg uwch cyfrwng Cymraeg. A'r wobr gyntaf yw gwobr y myfyrwyr. Fel mae'r enw'n awgrymu, mae'r wobr hon yn un hynod bwysig gan mae'r myfyrwyr eu hunain sy'n enwebu darlithwyr sydd wedi gwneud gwahaniaeth mawr i'w bywydau nhw yn y brifysgol. Nawr yn anffodus, mae'r 3 myfyriwr oedd wedi enwebu'r enillydd digwydd bod allan o'r wlad ar hyn o bryd, ac felly yn methu ymuno â ni heno i gyflwyno'r wobr. Ond dwi'n falch iawn i ddweud bod Gwern Dafys, swyddog materion y Gymraeg, undeb myfyrwyr Prifysgol Abertawe yma ar ei rhan o heno, ac falle bod hynny yn gliw bach i chi o ba sefydliad mae'r enillydd yn dod. Le wyt ti, Gwern? Na fe. Diolch i ti, Gwern, am fod mor barod i gamu'r adwy. Dim problem o gwbl. Nos o dda. Wel, mae'n mynd i fod yn swydd caled i ddilyn lan o Dafydd Iwan, ond roi good shot yn yma. Mae'n bleser heno i gyflwyno'r wobr yn y categori gwobr myfyrwyr a ran y myfyrwyr, sy'n anrhydeddu darlithydd sydd wedi gwneud gwahaniaeth enfawr i fywydau a phrofiadau myfyrwyr yn y brifysgol. Ymunodd yr enillydd a chynllun staffio'r coleg yn 2012-13, fel darlithydd biowyddorau ym Mhrifysgol Abertawe. Sioc. Ar gychwyn ei yrfa fel darlithydd, fe gynhaliodd sawl gweithdy dyrannu pysgod i ddisgyblion chweched dosbarth y de-orllewin, o dan nawdd y gronfa i grantiau bach. Bellach, yn uwch darlithydd sylweddol yn y brifysgol, mae angen dros y bwnc yn glir i'w weld. Gynt yn gadeirydd panel gwyddorau naturiol y coleg am sawl blwyddyn, ta'n ymddeoliad ar ôl hwnnw aleni, mi fydd yn wyneb yn gyfarwydd iawn i nifer iawn ohonoch chi. Mi fyddwch yn adnabod ei lais hefyd, gan ei fod yn gyfrannwr cyson ar raglen galwad cynnar Radio Cymru. Pob tro gyda gwen ar ei wyneb, mae myfyrwyr yn dwlu arno. A felly, cyn i mi ei hodd i'r llwyfan, dyma fideo gan y 3 myfyrwyr a wnaeth ei wynebu ar gyfer y wobr. Hoffwn ddechrau trwy ddweud llongyfarchiadau Dr Thomas, dych chi rili yn heiddi'r wobr yma. Nid just oherwydd ti'n fel lecturer absolutely amazing, ond oherwydd yr holl cefnogaeth a roddus i mi yn ystod fy adeg prifysgol. Mae'n eithaf helpu llawer yn ystod cyfnod a oedd yn rili anodd i ni fel myfyrwyr yn ystod y pandemig. Dwi wedi colli gyfrif o gyd o'r galwadau Zoom a e-byst nes i anfon, ond mae'n eithaf wneud flwyddyn rili anodd a chydig fwy yn haws i ni, felly rydym ni gyd yn ddiolchgar iawn. Byddaf yn gwerthfawrogi cefnogaeth Gethin Ambyth, a mae'n sicr yn heiddi'r wobr hon. Yn ogystal â bod yn tiwtor personol gwych, mae fe hefyd yn ddarlithydd gwych. Mae ganddo fe y gallu i wneud hyd yn oed parasitiaid yn fwy diddorol. Fy mod yn casáu nhw. Diolch yn fawr, Gethin. Hefyd, dwi'n ddiolchgar am gyd o'r cyfleoedd mae o'n rhoi i fi. Mae'n anhygoel a mae'r wobr ma'r yn heiddiannol iawn. Llongyfarchiadau. Wel ie, heb mwy oedi, mi offwn i gyflwyno'r wobr myfyrwyr 2022 i Dr Gethin Thomas. Diolch yn fawr iawn. Wy'n gweld na fel cyfle i ddechrau siarad i parasites. Diolch yn fawr iawn, ie. O styried yn swydd i'w darlithio a siarad, a wi yn rhedeg lan i'r awr yn aml iawn. Wedi ar yngolled, sa'n gwybod beth i weid. Wy'n anhygol o ddiolchgar yn gyntaf i'r Coleg Cymraeg am y wobr. Wi wrth gwrs yn ddiolchgar i'r myfyrwyr am fy enwebu. Wi hefyd yn ddiolchgar iawn i'r athro Derry Thomas, gynt o Brifysgol Bangor. Oedd 20 mlynedd yn ôl i'r flwyddyn, felly 20 mlynedd yn union, wedi cymryd fi mewn fel tiwtor personol a wedi fy annog i astudio modiwl 10 credyd blwyddyn gyntaf trwy'r Gymraeg yn y gwyddorau. A hwnna oedd wedi dangos i fi bod modd cyfuno y ddau beth. Astudio trwy'r Gymraeg, ond eto pwnc rhyngwladol hefyd.
Dwi'n ddiolchgar iawn i'n heili, a mae Michelle yn un heddi. A oedd modd, mi'n siŵr, gweld ni yn y fideo gath i wario ddechrau, pryd o'n ni wedi gwersylla tu fas y cynulliad fel oedd i pryd ni, nôl, pwy oedd i dewis noswaith yn mis Chwefror i wersylla tu fas. Ond yn ceisio lobio mwyn creu y Coleg Cymraeg, felly mae'n fraint anhygol i mi gael y Wobrau'r yma heno. A fel rhywun sy'n siarad fel bywoliaeth, sa'n gwybod beth arall i weid. Mi'n ddiolchgar iawn i chi hwnna. Diolch yn fawr Gwern a llongychadau mawr Gethin. Nesa yn y categori gwobrau darlithwyr cysylltiol, mae'r Wobrau'r am adnodd cyfrwng Cymraeg rhagorol. Rwy'n ni'n hynod o lwcus fod yna wyneb cyfarwydd iawn arall yn ymuno ni heno i gyflwyno y Wobrau'r hon, sef Angharad Mair. Cyflwynydd rhaglen heno ar Ysbrydrec a chyfarwyddwr gweithredol cwmni Tinopolis. Mae Angharad yn ffigwr dylanwadol tu hwnt y maes y cyfryngau a busnes, ac wedi bod yn gyfrifol am adeiladu un o gwmnïau teledu mwyaf llwyddiannus Cymru lawr yr hewl yn Llanelli. Gai ofyn i ti Angharad ddod i'r llwyfan os gweled i'n dda i gyhoeddi pwy sydd wedi ennill y Wobrau'r hon. Wel, diolch yn fawr am y cyflwyniad yna. Diolch yn fawr am y gwahoddiad i gael bod yma heno hefyd, achos mae'n dipyn o fraint cael bod yma. Llongyfarchiadau i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Yn 10 oed, mor ifanc ac eto wedi cyflawni gymaint. Mae dy fi ddwy ferch sy'n ddwy ar 20 ac 20 oed, a fi'n gwybod trwyddyn nhw, a'i cefndryd, a'i ffrindiau, gymaint o fydd mae nifer ohonyn nhw wedi cael mas o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. A fi'n hollol grediniol bod y ffaith bod yr ysgoloriaethau a'r nawdd a'r gallu wrth gwrs i astudio trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg wedi cadw nifer o fyfyrwyr yng Nghymru fydde fel arall falle wedi edrych dros y ffin. A dwi'n meddwl fel gwlad bod hi mor bwysig bod ni'n gallu cadw yn pobl ifanc ni fan hyn. Ac wrth gwrs o'i cadw nhw fan hyn, wedyn maen nhw'n edrych falle am waith yng Nghymru. Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn rhoi hyder i bobl astudio yn y Gymraeg ac wedyn i weithio yn y Gymraeg, ac i ni felly yn Tinopolis sy'n weithle cyfrwng Cymraeg yn ffodus iawn bod ni'n gallu denu rhai o'r myfyrwyr yma felly i weithio gyda ni. Ac wrth gwrs, yw'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, dyw e ddim mond yn cynnig cyrsiau trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg i fyfyrwyr. Yn sgil y cyrsiau yma, mae'n rhaid cael adnoddau newydd trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg hefyd. A dyna pam dwi'n mor falch i fod yma heno i roi'r Wobrau'r yma i berson arbennig iawn sydd wedi chwarae rhan allweddol wrth datblygu'r e-lyfr cyflwyniad i farchnata, sef y gwers lyfl Cymraeg cyntaf erioed y maes marchnata. Datblygwyd y llyfr yn dilyn derbyn grant o gronfa strategol y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Nawr, mae wedi gynllunio fod y gymorth i fyfyrwyr sy'n astudio busnes, rheolaeth, cyfathrebu a marchnata yn y Brifysgol neu'r Coleg, ynghyd ac ar gyfer defnydd ymarferol gan fusnesau ac ymarferwyr cyfathrebu a marchnata mewn sefydliadau gwirfoddol a chyhoeddus hefyd. Mae'n cynnwys nifer o elfennau rhyngweithiol ac aml gyffwrdd a gellir ei ddefnyddio gyfrifiaduron, tabledi a ffonau clyfar, sy'n mor bwysig y dyddiau yma wrth gwrs. A mae'r person yma yn hynod o angerddol am ei waith ar ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg. Mae wedi creu adnodd arloesol mewn gwirionedd fydd yn cyfoethogi profiad myfyrwyr a chynulleidfaoedd ehangach drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae'n bleser mawr gen i gyhoeddi nawr. Mae'r enillydd i'r uwch ddarlithydd mewn busnes a marchnata ym Mhrifysgol De Cymru, Llu Roberts. Dwi reit emosiynol ar ôl gwrando hwnna, a hollol starstruck ddod Angharad yn cyflwyno'r Wobrau'r i fi. Dwi'n emosiynol hefyd ar ôl hyn yma, achos mae rhywun jyst yn gweld gymaint, da ni wedi camu ymlaen mewn degawd mewn anhygoel dydy, a dwi'n mor ddiolchgar i'r coleg
gymryd y pynt a fy mhenodi fi 9 mlynedd yn ôl a fy ngalluogi fi i gael dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg a datblygu'r ddarpariaeth Cymraeg. A beth y myfyrwyr ni'n deud ar y dechrau, oedd o'n rhwystyr i astudion Gymraeg, oedden nhw'n deud, does dim gwerslyfrau Cymraeg, fydd o'n anoddach os da ni'n astudion Gymraeg, achos fydden ni'n gorfod cyfieithu'r llyfrau. Ac oedden ni'n trafod hyn ar y panel busnes ac yn meddwl, a dyna ddod syniad gwreiddiol, fydden ni'n creu gwerslyfr Cymraeg. Ond munud ddechrau eisiau bach yn fwy uchelgeisiol wedyn, o'n eisiau'r gwerslyfr Cymraeg fod yn well na'r un Saesneg. Ac hefyd o'n eisiau fod yn fwy Cymreig na'r un Saesneg, achos mae'r llyfrau Saesneg i gyd, maen nhw'n sôn am Coca-Colas a McDonald's a'r cwmnïau rhyngwladol yma. Ac o'n eisiau hwn fod yn Gymreig, fod ni'n sbio ar bethau fatha cwmnïau gwirfoddol, dŵr Cymru, siopa bach, brandiau Cymreig melyn tre gwynt a fel yna. A hefyd fod o'r... Mae myfyrwyr dyddi yma, maen nhw'n greu bob dim ar ei ffôn dwi hefyd yn greu bob dim ar yn ffonaf. So fod o'n gweithio ar bob math o ffôn a bob math o daplets a fod o'n rhyngweithiol. A hefyd, fath oedd Angharad yn cyfeirio yma, fod o ddefnydd hefyd yn y byd go iawn. Dyna nathon ni weithio'n agos efo'r sefydliad marchnata siartredig hefyd. Felly dyna dde'r uchelgais, a dwi'n gobeithio fod ni wedi gyflawni fo, ac mae o'r gael i'w lawrlwytho yn rhaid ac ymdeimlad ar y we a gwedda yn y Coleg Cymraeg. Ond ni jyst fi, dwi'n derbyn y Wobrau'r yma ran lot o bobl. Swn i'n diolch yn fawr iawn i'r coleg am iriannu fo, gathon ni bres ar y cychwyn i wneud. Mi ddath y syniad yn wreiddiol gan banel y busnes y coleg, swn i'n diolch iddyn nhw. Swn i'n diolch i'r cyfranwyr academaidd eraill, Elin Wyn, Carl Mather, Dr Kelly Young, yr athro Leri Rosier, Dr Rob Bowen, Esyll CS. Dwi'n gobeithio ddim wedi anghofio neb, sori os ydw i. Swn i'n licio diolch o waelod calon i Sarah Owens, yr intern graffeg, nathon ni fedru cyflogi diolch i arian y Coleg Cymraeg, nathon ni fedru cyflogi myfyrwyr oedd di astudio dylunio graffeg oedd di bod yn Ysgol Bro Morgannwg a fedrwn ni chyflogi hi am 2 flynedd i greu'r llyfr a datblygu i sgiliau dylunio graffeg hi trwy gyfrwng y Gymraeg a'i mentorau datblygu hi. A swn i'n diolch i Barry Richards yn Prifysgol De Cymru hefyd am roed arweiniad iddi hi ac i fi ar sut i greu ei lyfr. A diolch o galon hefyd i'r bobl sydd wedi bod yn edrych ar yn ôl un y coleg, llawer ohonyn nhw, Mary Fleer a Sean Jobbins yn mwrdd prosiect i yn gwneud yn trio nghadw fi ar amser mi gymol fi sawl blwyddyn yn y diwedd. So i cydiolch o waelod calon i Angharad Watkins, Dr Angharad Watkins am olygu fy Nghymraeg i a'i gywiro'r ramadeg. Diolch hefyd i am yr help gan y coleg hefyd i roed yn swyddogion technegol y coleg am yr help yn ei gweld chi'n y cefn yma. So, diolch John a diolch i chi am eich help chi. Yn ei gael o'r y we ar y diwedd, fel byddwn ni'n dipyn o her ar y diwedd i gael y peth i weithio, ond dyna ni. Felly, diolch o waelod calon am hwn a diolch yn fwy na hynny i'r coleg am yr holl gefnogaeth ydych chi wedi rhoi i fi dros y blynyddoedd. Mae hwn yn golygu lot i fi, felly diolch yn fawr iawn. Llonwch ar y llir, a diolch fawr iawn Angharad. A dyma ni wedi cyrraedd y wobr ola heno, sef gwobr am gyfraniad eithriadol i addysg cyfrwng Cymraeg. Mae'n bleser gen i wahodd Sandy Grif o Gofal Cymdeithasol Cymru i ddod i'r llwyfan i gyhoeddi enillydd y wobr hon. Diolch yn fawr iawn am gwahoddiad i fod yma hen yma. Mae'n hynod o fraint gyda fi i fod yma i gyflwyno i'r person yma heno. Llongyfarchiadau hefyd i'r Coleg Cymraeg a Penblwydd Hapus. Ista wrth ymyl Dafydd Iwan, be fwy gallai ddeud. Felly, dwi'n nabod y person yma, nathon ni gyfarfod blynyddoedd yn ôl, a dda ni'n rhannu swyddfa yn y Gogledd pan oedd hi'n arwain ar yr ganolfan dysgu ymarfer i weithwyr cymdeithasol. Da ni wedi cael panad, dipyn o weithiau, rhaid y byd yn ei le,
A dipyn bach o sens o hiwmor oedd rhaid i chi gael weithiau pan ydych chi'n clywed beth mae pobl yn dweud am y iaith Gymraeg. Ddwy genod o Wynedd yn wreiddiol, a da ni'n dwy yn byw yn Sir Ddinbych erbyn hyn, sydd, dwi'n siŵr pwy sy'n dilyn pwy, a lle da ni am fynd tro nesaf. So, nes i ddysgu lot amdani hi, oedd hi'n weithiwr cymdeithasol, yn gweithio yn y maes plant a teuluoedd. Dwi wedi dysgu gymaint gyno hi dros y blynyddoedd. Mae hi erbyn hyn yn gweithio, wel, ers dipyn o flynyddoedd wan, yn gweithio fel cyfarwyddwr y cwrs MA yn Prifysgol Bangor, a mae wedi gwneud gwaith gwych yn fanna. Mae'r cwrs yma'n cael ei ddarparu 100% drwy'r iaith Gymraeg. A mae hynna yn rhywbeth sydd yn amazing, really. Da ni wedi clywed amazing ddau waith hynny yma. Mae'n gweithio efo pobl, efo partneriaeth o bob gornol o Gymru, a dwi'n cael y fraint i weithio hefo hi dal i fod. Dwi'n aml yn deitha pobl, da chi wedi clywed am y person yma, mae enw hi reit enwog draws Gymru. A mae lot o bobl yn deud, dwi heb di chwrddi, ond dwi wedi clywed ei enw hi sydd yn gret, a dwi'n ffrind iddi hi lle. Mae'n ysbrydoli pobl, am mae'n defnyddio common sense yn ei ffordd, mae'n i agwedd hi am y Gymraeg. Wbath yn ei chalon hi, ei pharch hi am yr iaith. A i fwy na hynna, really, ydy amhawliau pobl iddyn nhw gael siarad Cymraeg a gael gwasanaethau Cymraeg yn y sector gofal. A mae hynna'n hynod o bwysig iawn. Mae wedi datblygu adnoddau, mae wedi cyfrannu at llwyth o bethau gormod i ddeud, am bod dwi'n siŵr bod chi'n eisiau fi sefyll yma tan bore fory yn mynd trwy'r rhestr. Ond ar hyn o bryd mae'n gweithio hefo'r y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn datblygu adnodd digital i godi ymwybyddiaeth am yr iaith Gymraeg a'r pwysigrwydd yn y sector gofal a iechyd. So, gallai ddeud llwyth o bethau amdani hi, ond y myfyrwyr myfyrwyr sydd wedi bod ar y cwrs, a falla ddim llawer o hyder, da ni wedi clywed hynna, da ni gyd yn gwybod, dim llawer o hyder yn ei sgiliau nhw i wneud y cwrs. A maen nhw wedi mentro a wedi llwyddo am bod mae hi wedi cyfnogi nhw trwy'r siwrna. Felly mae'n hynod o blesar, dwi'n teimlo fel proud mum moment. Mae'n hynod o blesar gyda fi i gyflwyno yr hen yma i Gwenan Prysor. Gosh, dwi wedi dweud lot o glwyddo oedd pobl heddiw yma. Pobl wedi dod teuluodd efo nhw. Dwi'n cychwyn o dim bach tua 3 o gloch pnawn yma, bob yn deud lle ti'n mynd. A dwi'n gorfod mynd i'r gwarfod yn Garfyrddin. Dwi'n wedi clywed am Zoom. Pan ti'n gorfod mynd i fanna, so nes i ddeud, wel, mae'n rhywbeth blynyddol, so a maen nhw wedi gofyn os dwi'n ni jyst bod yna. So dwi wedi bod yn deud clwydda, nes i weld Sandy pan i mewn. Pen sy'n gerdded i fewn yna, mae'n fatha, siwr ddim nabo neb ma, wedyn fydda jyst bilin omits le. A person gyntaf welas i oedd Sandy, a dwi'n dweud beth ti'n neud, dwi'n meddwl, jyst dod yn fy ngwaith, lle da, fatha. So mae hi wedi dweud clwyddaeth o fi hefyd. So da ni wedi cael sgwrs wedyn am hynna, dwi'n meddwl, a mae'n galw fi'n ffrind, ond mae hwnna'n rhyw concept reit diddorol erbyn hyn, lle. Dwi hefyd wedi gweld Charles ac Angharad yma, ac oedden nhw, yn byw yn ymyl fi, ac dwi wedi just dweud bod fi jyst dod yma fel rhan o'n waith. So, diolch byth bod gyda fi'n belt, a dwi'n meddwl bod yn rhywun i wedi mynd yn hir am bod fi wedi dweud gymaint o glwydda, ond dwi wedi cael yn ysgu bod chi'n gorfod diolch pan bych chi'n cael rhywbeth. Mae siwr sa hwn yn... Dwi'n trio meddwl os di'n debyg i ennill y gadar yn y Steddfod yn beth fel e. Ond o leia, da chi'n gwybod bod chi wedi trio am hwnna, achos da chi'n cael clywed bod chi wedi ennill, ond ni'n gwybod yn byd am hyn. Tan ges i ryw e-bost chydig oes Noson ôl. A o'n i'n meddwl mae jyst enwebiad oedd o gyn mos sy'n clywed byd arall. A dyn ni fi ddarllen o wedyn yn meddwl, o na, mae'n fwy na hynna lle. So, o'n i'n meddwl fyddai'n gorfod derbyn y peth yma, a dwi ddim really y teip am Wobrau'r felly. Dwi'n mynd aniolchgar yn dibyd felly. Dwi wedi cael yn ysgu fod yn ddiolchgar hefyd lle. Ond dwi'n really yn licio pethau
fel un, achos dwi'n meddwl dyma di'n job i fod, dyma ni fod i wneud anyway, so dwi'n gwybod os da chi fod i gael gwobrau rili am wneud, beth ydych cael eich talu am wneud a beth ydych chi fod i wneud. Ond mae o'n gyfle, dwi'n meddwl, i fi deud un o ddau o beth o'n siŵr o'r llwyfan yma, a dwi'n fwy nerfus mwy am byd dwi'n sefyll yma, so dwi angen mynd o mar eto dyn nhw. Ond dau beth dwi'n meddwl dwi eisiau deud ydy just diolch yn fawr iawn i'r Coleg Cymraeg am gefnogi gwaith cymdeithasol fatha pwnc a disgyblaeth a'r proffesiwn bron iawn ys y dechrau. Mae bron iawn yn 10 mlynedd ar i fi fod yn y swydd yma hefyd. Mae'n rhaid i'r Brifysgol Bangor ddim wedi cweit dal i fyny fo fi eto. Ond bod ni'n dathlu'r ffaith bod y Coleg Cymraeg gwirioneddol yn gweld gwerth mewn cefnogi gwaith cymdeithasol. Mae o fatha bod ni'n y pethau bregus mewn cymdeithas i gyd o sticio fe gilydd mewn ffordd. Yr addysg drwy cyfrwng Cymraeg, gofal a'r iaith Gymraeg. A dwi'n meddwl mae beth dwi'n licio am approach yr Coleg Cymraeg ydy bod o'n helpu i sefydlu darpariaeth cyn i'r bobl sydd angen o ddall bod nhw angen o. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rhan o gwaith gofal a iaith Gymraeg hefyd, y cynnig rhagweithiol na, bod o yna i bobl cyn nhw actually ddall bod nhw angen o lle. Wrth gwrs fi sy'n yma heno'n derbyn y wobr yma, ond ar ran, wrth gwrs, mae'n lot o bobl cario'r baton mae'n lot o bobl wedi cwffio'n galed iawn cyn i fi gael ngeni, mae'n siŵr, dwi'n gobeithio. Ac cyn i fi ddod i'r swydd yma mewn ffordd, a'r swyddi blaenorol, mae yna bobl wedi cwffio yr ochr yma i wneud yn siŵr bod gwaith cymdeithasol, bod bobl yn gallu cael gwaith a gofal cymdeithasol ar eu telerau hunan heb gorfod gofyn amdano fo. So mae yna awdurdodau lleol efo penaethiaid a rheolwyr sydd wedi gweld hyn yn bwysig, a mae'r Brifysgol ei hun, Coleg Cymraeg a hefyd Gofal Cymdeithasol Cymru wrth gwrs. So mae'n bartneriaeth reit fawr a lot o bobl mwy na fi, ac ydy bod yna'n hirach na fi mewn ffordd yn gwneud y gwaith yma. Ond o'n i mewn seremoni graddio, yn ar eich braf dechrau'r wsos yma, ac oedden nhw'n sôn amdan sefydlu Prifysgol Bangor a'r chwarelwyr mewn ffordd fatha'r y crowdfunding cyntaf math o beth lle oedden nhw'n cyfeirio at hynna. Ac o'n i'n meddwl gobeithio bod yr MA gwaith cymdeithasol yn atab lot o'r gofynion yna lle mae'r poblogaeth leol yn gwasanaethu'r poblogaeth leol a pa mor bwysig ydy hynny. So diolch yn fawr iawn. Diolch Sandy a llongychadau mawr i ti Gwennan. A dyna ni. Na gyd sydd ar ôl dy fi nawr yw i ddiolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi bod yn rhan o'r noson heno, i bawb a gyflwynodd ffurflen enwebu, i'r cyflwynwyr i gyd, i'r enillwyr am ei gwaith rhagorol, i staff y coleg am weinyddu'r gwobrau ac am drefnu heno, ac nid diolch ond jolch wrtha i am y gwahoddiad i fod yma gyda chi heno, ac ar ran y coleg, gai ddiolch i chi'r gynulleidfa am fod yn rhan o deulu'r coleg dros y 10 Nawr mae croeso mawr i chi ymuno â ni nôl yn y galon am wydred o win a sgwrs cyn mynd getre. Felly, y neges ymlaen at y 10 nesaf. Diolch yn fawr iawn i chi, a nos da.